mung khe Chitoram Reang. Hing khe do, acha, tini yo chung keha khupor thumnai rao nang nini thing yo ma phaimo. Nini thing yo je nouhkhong wo khnathoi yama ba nuhthoi yama khupor khnamo rao no sa nung sakhouh khnarimai nai khe ham nai. Sakhouh ye khnarimai khe nai tongnai rao no. Abo khe ro wo chung ake poribar wo bahlaimo le kroi, khe muha ba sapihlaimo le kroi. Abo le sbo bai? Bo khe chung khrouhnoi ni mane khe saphihlaimo ni kroi ni abo ni ha, hing khe. Bolaimo khe sbo bai? Bo anta cho kau bolai di khe, khe bo onglaimo khe ro wo ma tang wo tang ye, khe bo hostel hing ye tangphainai rao, bo rao, Chakma rao phaiphi ou ro khe. Hing khe brao khe bodei no lama bai himba, lama bu bo ma tang dei. Nouh sa dei no ha, bo nouhkhla dei pho lama ong ou, hing khe bo pho lama tak time le khe tepmo le tong ou ya, bodei phai ou, hing khe sama brao tui rao kong khe nung no ou, hing khe wai wai si ba sampha ma thannglai phai le ba tui rao sama nung no ou, hing khe rao saosi rao pho samo ha ka no ou, ka ye no hing khe ro brouh tong khe kauma lama pho thaiha thainoi sa no ou. Ni bo, obo wai wai si le berai tong dei tau rao samo ha ma ha ma chi rao taingcha no ou ro hing khe. Brao pho kaham ba hing khe tui ni hing sung khe brao khe bo Dolai, Dolai district khe Monu Soilang ta klái yo ajang ni. Ajang no phai mi? Ajang ni phai ou hing ye. Ajang no phai ye. Ro nang thing yo kma khe phai mi, nang para wo? Ro chini para khe ro wo mestori kam tang phai mi sao, mestori kam ni khe houhgra ongnaiha hing ye keha khe mung khe Mohadeb. Mohadeb Chakma. Brang dol bai pho ringlai ou, hing khe brang pho ringlai ou, hing khe sung ye pho bini pho sakhnari ou. Mohadeb Chakma hing ye. Kam tang phainaima? Kam tang phainaima ni. Jugali de, mistori de? Mestori ongnai houhgra ni. Tuiphang ha na jugali rao no tuiphang ni. Brang bai khe, are hing ye ma chung. O Mohadeb mo abo tang phai ye, aboro para, aro nini para wo kam tang phai ye, abo brouh le nini nouhkhong wo kma khe phi mi abo no se sa di. Ai nouhkhong khe ke brang akhe chung ye tongmo ba si ya khe ba khe bo nouhkhong nosto khe ni de chung kha tang kha, khe ta khe brang no khe chungphi tong ou, brang bai no thakna hing ye mi ya khe bo buskang thanaima, bo chungba sa wo. Aphuh ni ang khe aphih keha tongphi ou bo aini broi bsa. Bung no khe Kolosi yo tingphi ou, bo Kolosi, Sri Gnang Mondir school wo phrungphi ou. Aro phrung thing yo 5ta ni chimai thanngnai no ya khe lama kchal mang phi mi ang pho suh ya. Tamo ya khe bahchalai no tha bung pho ro nangkhruh ye tongmo no akhe mo apho bahlai ya ba. Bung no khe sungna ha nung le tini le kma khe nai hing sungmo no bung khe, tini le baza wo thanngnai sei, hahchi khoro pho kroi ba. Hing ye bung khe sao na khe thanng di. Bo khe abo thanng ye mai rao pho kaiphi nai nangphi ba, ma tang bo je ma hahchi khoro pho ong ye tui bidouh hing ye no kchaih la hing khe ba kau sa ya ong tong ou aphuh khe bung. Nini de? Aini brouh khe kau sa ya ong tong ou aphuh khe, hing khe abo no khe chungnai ajang no thanng tha na khe bo aphih no school wo tuinang ni hing ye. Nung de? Ang khe tuinang tha khe bung pho no skang wo sapai ma aphih le private phrung ting khe, phrung tingmo ba poicha rao pho mangnang nai se, are khe chung no phaisa tong le ya tuinang ting di. Nung yakgu kluh kluh pho phaisa mai hing khe ba sungba sa no tuinang ha le 5ta ha bahcha ye. Hing khe bung khe baza thanngnai hingmo to bai thanng khe thanng khna hing ye chung ya khe school wo aphih no tuinang ye tui ha, tuinang tui ye aphih school suti maipai ri khui ha, khe maipai ri ya aro nouh wo no Kolosi bo bini chisu nouh wo no, private tongmo ba abo no naising ye 11ta ni laiphi ha, 1ta tui baje ha, 11ta 12ta, 1ta tui bi ha khe naising yo si ya khe ba abo no nchi khui bi ya khe phaisa, bung pho baza thanngnai ba, ma tang mui rao thai rao le tuiphi wa le hing khe mai chá bi ya phuh wo. Phai no phaisa na khe, direct no aro wo mai chá bi ya. Aro mai chá bi ya mani phaisa ye, nouh wo no phaisa bung samo ha mui rao le tuinang wa le, baza phai tongmo ba, phainai samo ba. Hing ye abo no chung ya hing khe nouh wo no phaisa. Hing khe abo ni 1ta rao tui baje hing khe ang pho chung ta aro Nirmol song thing yo, Khaphoih lama song thing yo berai tong se ong khna hing ye. Akhe asa ha chung ya khe mai sung ya khe. Nung aro souhphai phi ye, no souhphai khe ni no, kroi de ong sa ha ma tong de tong. Bung khe aphuh khe kroi sao. Kroi sao. Ang khe chungphi tang wa bung bahlai thanngmo bu kroi khe ba ongkha no. lang ye tong ha na khe bung le berai tongsom khna hing ye. Yare hing ye chung ha, chung khe sarui ni jang para wo pho thanng ye mai mphuh kaimo chá ni hing ye thanng ye jukti rao lakhlai phai ha hing khe, Mongolbar sa khe ma hing ye, ajang mai khe mai khlai phai ha hing khe, nouh wo souhphai ha pho taoh ni 5ta tui ni anta so ong ha hing khe, uha luhmo pho kroi hing khe, uha pho lupai ha, uha lupai ye pore. Uha lupai ye ma tang pore khe, phai ya khe ba khe 5ta, 5:30 rao ba jang phuh khe bo brouh ba beraimo pho lai phi ya le. Hing khe krasi berai tongsom khna phone se khe khe nai gana hing ye taoh bo ongphru ni phone bai bung pho berai tongphai mi ro daily berai phaimo ba. Phone khe nai nai ha, bini thing yo no. Taoh bo chini nouhbrouh no no phone khe nai ong khe switch off tong, hing khe current ba tongmo ba, current ba tong ou, hing khe kma switch off phi tong. Charge khe khuinang de ongphai ha ni krasi yo. Hing ye kodi tong ye, tre brouh rao no pho khe phai nai ha, aro te te khe nouh rao wo, nouh jang phaimo rao wo, aro te charuh phi, phehlai phi tongphi de ongphai ha, para rao wo. Yar hing ye phone khe sa nai khe kroi hing saphi aro. Hing khe aro kroi khe tre wo pho phone pho khe nai ha, aro pho kroi hing khe kolosi yo. Aphi nchi sungla pho phone khe nai ha khe kroi hing khe, akhe saphi ha bo brouh le kroi. Jang bai thanngphi tong ha, nang sa phone khe nai ga di hing khe brang pho no kroi sa. Hing khe brang no kroi khe kroi no sakhlai ha. Hing khe brang pho no phai ha, hing khe ang tui thanngphimo ha sto, hing chung pho phone khe nai gana. Hing khe brang pho phone khe khe te khe te 7ta rao baje lai phi ha. Hing khe phone se hahlai ya bini thing le. Hing ye phaisa ha na khe brang pho thanngsa nai ha hing ye. Kroi khe kroi no na, krasi berai tong no na chung thanngphi si ya no. Hing ye brang pho phaisa lai ha. Hing khe phaisa khe bini taoh bai ni buai pho keha tong ou, buai pho phaisa ha, bung bini gari no phaisa ou. Hing khe buai song khe phaisa ha, phaisa pai ro nouh rao wo ma tang rao naiphai ha na khe, aphuh khe khe brang ni document lekha rao, kma rao kroi de ongpai tong ha, khe mnai rao, rikong chungkong rao kroi de ongpai tong ha hing naiphai ha. Hing khe naiphai phi pore khe, kaha kangsi khe mnai khe kroi ong thanng ha, khe tapore nini document lekha rao khe kroi ong thanng ha, khe te lekha marriage rao banomo rao abo pho tinang pai ha, nini samung ha lekha xerox terox khe pai tongmo bini document khe se tinang khe samung ha pal khe ong ye marriage rao banomo rao abo pho tong ou, abo pho no bung tinang pai thanng ha. Banomo. Abo pho tinang thanng ha. Hing khe abo ni khui ye xerox rao pho tong ou, jate xerox rao tongmo pho tinang pai thanng ha khe, xerox rao kaha de kaunoi bse ro tongmo tong ou. Abo rao bung mai nang ya ma, school certificate rao, abo rao khe tong ou. Ro wo. Hing khe abo rao khe mairuh ha na khe, abo rao khe tong ou, ang khe ba jasai khe ma naiphi mi. Hing khe ang khe chungphi tha, bo bung le, ang kha khe bo bung le akhe ongmo le yakgu khe chung ha 7ta 8ta baje khe akhe chung khna. Ro ni brouh akhe ma tangnai rao bai se thanng khna do hing ye ong kha chung ha. Muha de sung khe ro wo samung ha berai phai ou aphuh somoi yo khe. Aphuh akhe tongmo wo brang rao bai se ong khna hing ye aphuh khe, phai ya phai ya hing khe nung uaingsouh sa ar se. Uaingsouh chung ha khe. Brang bai se je muha pho ong khna. Sasni berai phaimo rao bu tong ou tui, akho chinung phaimo rao bu tong ou khe ba. Ro wo. Khe je abo kla, bekhe no le bo brang bai se khaihkhaoh thanng bo kla bai le, bekhe se sisouh khaoh thanng phi mi, abo rao no sa saga di. Ang khe bung bai khe sasni phone rao pho salaimo rang rao. Akhe bo ma tang khe mobile rao nailai mde ha khe salaimo si ya brang. Nailai pho de tong ha, samai ya ang khe asuh target chung se tong khe tong ha. Mo ye sisouh ya. Hing khe bung yakgu khe phone sasa phi ha na. Bo kla bai le sasi phone salaimo rao kma rao nung le nuh de nuhphi ba sasi. Brang le phone le salaimo kroi ro wo samung ha berai tongphai ou, hing khe tui kho akho si nungphai ou, hing khe 6ta 7ta tui rao baje nang phi ou koma salai di. Ya bo ye brang bai hing ye ang khe tarona chungphi ou sei. Khe nini ni para khe? Aini brouh ni para khe ro Kolosi. Kma mung hing ya? Susmita Reang. Kma ma hing ya? Hing khe emne khe Resmita ma hing yag ou. Hing khe ro wo para wo phalai tongmo khe chung khe lockdown ma hing phalai phi ou, aphi achaimi somoi ba. Aphuh wo achaimo somoi ba lockdown ma hing. Bo khe Krishnaram para. Potirai. O skang phanamo khe Potirai, taoh bo Hing khe taoh mnih khaih thanngmo rao le abo kla bai khaih mi ni sisouh kha ne? Abo khe ang pho jasai pura no sisouh ha, taoh khe bo brouh bai se akhe ong nang mi hing ye. Yamo bo ye kau ma sakhlai mi se. Emne bsa koi din no soka ha, bo ni je nouh ni bar thanngmo? Bung khe emle ro nouh ni baihkhouh ye thanngmo khe Sombar aidroih ni 7ta ta dirge rao wo no thanng khna pho asa jora le. Bo lainai Sombar wo de? Bo buskang thanngnaima Sombar wo 3 din, tin bai kaha na khe. 3 din kaha. Saltham nuh kha, saltham kaha. Hing khe taoh ni to khaih thanng ra ha ba? Khe nung social media deing yo je nai tongnai bru bsa bru mthoi kaha rao no tma hing kau kchaih chu? Joto NGO tang tongnai rao no buktei NGO no kchaih chu? Bo samo ha kchaih chumo khe bo brouh no maha maha ong ya mani ro wo souhphai ri ye nang no kaham kaham khe tuibi ye phai mai khe ang pho uaingsouh song ou.